mängin edasi The Last Starship. siin eelmine kord jäi pooleli. mingi musta kasti tõin ära seal, kus oli olnud kosmoselaeva hukk. Need, kes mulle missioone annavad. ja nad ütlevad, et ma teeks veel neid missioone, et see vaba turg on rünnaku all. nii jäi eelmine kord pooleli. nüüd ta juba saatis mulle mingi uue missiooni. et veel on see mingi sõidnud puruks või noh, rünnatud puruks mingi laev. ja et ilmselt kõik meeskonnaliikmed hävisid ja et kohalikud jõud ei jõudnud appi ja on puruks lastud mingi laev, nende laev kuskil. ja sellise pildi suutsid saata, ainsa pildi enne kui nad hukkusid. et see laeva vrakk saadi kätte, viidi tagasi. aga me tahame, et sa saadaks oma laeva sinna vaatama. siin tooksid selle vraki sealt ära, kuhu see viidi. ja too meile see mustade kastidega koos. see on kuskil teises pääsesüsteemis. et too see kõik siia ja need see kogu see vrakk ja mustad kastid. ja see selline, et siis on leping tehtud. no ma ei tea, kas me viitsime neid aidata. meil see kütust peaks ostma ka, palju meil raha on, 65 000 ja madal kütus on. miks meil kütus üldse väheneb praegu? ei tee midagi. lekib kuskilt või? järjest väheneb. no võiks osta juurde igal juhul kütust nagunii. aga ma pean enne minema selleks kuhugi paremasse kohta. see komandör oli kuskil peidus, onju. see on päris ohtlik neil. et lähme vahetame laevatehasesse. laevatehasesse sinna teeme selle ülevalguskirjahüppe. miks see kütus nii kiiresti mul väheneb praegu? seal on mingi leke kuskil või mis sellega on? hüppame sinna laevatehasesse igal juhul. ja ostame kütust juurde, mis värk sellega huvitav on. see nime. kütuse mahutid saab osta. vaatame natuke. kas siin, kus kohas see, miks see kütus, ma ei sõida ju kuhugi, miks see kütus just vähemaks läheb? kuhu seda kulub kogu aeg? ma ei saa aru. ta toob juurde enne kütust. nii. viivad sinna. äkki mingi elektri peale kulub seda kütust kogu aeg või? vist jah, ikka maru kiiresti ikka kulub seda. maru kiiresti. aeg järjest vähem. ülevalguseli kütus meil on. vett kulub. hapnik on. meeskond on 5-5.
okei. No enam-vähem kütus, nüüd on meil 3700 ja tiksub vaikselt vähemaks. Okei, mis see nõuab, et me tooks talle selle asja siit. No heliste, võtame vastu. Nad saadavad selle sinu juurde šatliga. Sa pead selle endale peale võtma. Okei, viime talle tagasi selle. Selle eest võib seda 200 000 ossa. Päris hea. Delivery block create storage zones. Mahu peale. Oi. Okei. Storage. Okei, teeme talle mingi laoruumis. No nii. Laeva Uku jupid viivad sinna. Okei. Nii, kuidas meil see missioon siis? Peab viima talle tagasi selle kommander Harkinile. Okei. Viime. Seab ka midagi tooma. Mul on see pooleli, see huntlambanas. Ma pean huntlambanas, mis ma pean viima sealt ka vist midagi. Aga viime need praegu, see ei ole kaugel. No, kunagi see tundus mingi mega kaugel, aga nüüd oleme juba harjunud nende hüpetega. Et seda kütust ma ostsin kõvasti, seda mul praegu on, et saab sinna Tühermaale viia küll selle kaptenile ära need tema laeva Uku jupid, mis tal seal hukkus mingi laev. Kahju jah, et seda tavakütust kogu aeg kulub, et muidu oleks täitsa lihtsam. Et oli 3700, juba on 3500. Midagi ei tee, aga kuhugi seda kulub kogu aeg. Nii. Deliver. Ise tuleb järgi enne sellele mingi sõjalaevaga veel. Okei, mis siin piirkonnas siis juhtus? Saab oma hukkunud laeva jupid kätte. Kõiki vist mitte veel praegu. Loeme üle. 80 peab olema kokku. Osa ei mahtunud peale või? Ei saa olla niisugust jama. Ega see mingi alla käinud riigi kaitsevägi pole siin ikkagi tasemel laev. Ei saa olla, et ei mahtunud peale ja läks ära ilma et oleks vaadanud, kas mahub või muu. Nojah, täna ongi siuke aeglasemalt tiksumine, et ei ole nii palju siin ise paarutamist ja tuulitamist. Siin sadamates passime korra, käime siin kapteni juures Tühermaal ja paneme need jupid peale.
ja lubas maksta 200 000 selle eest. No kena oleks saada see raha kätte küll, et mul raha siin kulub päris kiiresti, ruttu kulub raha. Osa sinna pandi ei mahtunud kuhugi. No kas saavad kõik, oligi 80 või? Ikka mahtus peale kõik. Nii, ja kus mul raha on? Lubas ju tasuda selle eest. Ma pean veel tegema midagi või? Accepted. Ma sain ühed asja kätte, ma pean veel minema midagi. Ma vaatasin, et nii palju ei saa maksta nii väikse asja eest. Ma pean veel tegema midagi siin. Ja kõik neid ära tooma. No hüppame veel siis korraks, vaatame. Sealt ka peab tooma. No lähme sinna siis. Et ja täna võib-olla siuke aeglasem rahulikum päev, et võtsime vastu missiooni kohe suhteliselt, ta käis nii peale. Et nendega on ja see, et need on nõudlikud nagu, et kui vastu ei võta missioonis, küsib uuesti ja käib peale. Lõpuks võtab vastu missiooni ja need see on hea, et nad annab veel tööd nagu juurde. Et see on siuksed tegelased on mingid sõjaväe mingi teema. No vaatame, kus me need jupid saame siis. Hoiatus. Meteoorisadu. Oi, kruisime. Kus see laevaauk on? Üks tuleb pihta. Ei läinud veel. Siia peab sõidma. Äkki sai tollega hoopis pihta, äkki oli nii kobakapten, et sai hoopis pihta sellega. Mitte ei olnud mingi kallaletung. Me ei tea. No proovime ise nende vahel minna kuidagi. See on ikka pihta jäi. No ma ei tea. Ikka ühega siin pihta. Ega see lihtne ei ole siin, Jälle ühega siin pihta. Ta sõidab ka nii aegselt, nii, toob ära need. Me peame midagi parandama endal ka siin maal. Me peaks tegelikult siit ära minema küll. Tõi ära need, veel toob midagi. Ja siis läheme ruttu tagasi, et siin võib saada jälle pihta sellega. Üks juba läheb pihta. Ei läinud. Veel tõi midagi. No ja natuke saab pihta, ei olegi midagi vist. Oi.
oi. 21% juba vigastada. Ta toob jah mingid need juppe alles. No proovime eest ära sõita, siis tulla. Ei saa, need lendad nii kiiresti. No jaa. Siin on tegelikult meteoriidi sadu, et ei pruukinud olla mingid need röövlid. Ja nüüd on see, et ma läksin liiga kaugel sellest jälle. Proovisin eest ära sõita. Power cut, full supply interrupted. Okei, läheme hüppame tagasi. Parandame ära. Läheme laeva tehasesse. Proovime, kas tal õnnestub üldse. Siin on ikka veits mingi hull see. Veits hull, no suvada üks droon võib-olla ei kuhugi. Et veits hull see meteoriidi sadu, et on teinekord tagasi, kui on vähem see. Vähemalt ikka minema. Juba sain pihta mitu kord. Et jaa, vaatame, äkki saab midagi parandada ära seal laevad ja siis kui on parem ilm. Ma arvan, et ta sai päris palju kätte sealt, aga võib-olla kõik ei saanud kätte. Kõik vist ei saanud kätte. Seda parandab midagi ei olnud turvalises kohas, kus ei ole meteoriidi sadu. Okei. Ja seal te ei jõudnud eest ära ka sõita, no parandame ära. 36 000 maksab üssu. Ma ei tea, mis piirkonda see kapten tahad, see ma vaataks. Ise nad mingi sõitsid sinna meteoriidi talle. Mis äkki veel mingid võimalusi. Selle siin kätte. Ja läheme siis. Proovime hüppame sinna, seda kütus mul on kõvasti. Ja see hüppe on lähemal ka, et sain laevatehasest turvaliselt ära parandatud oma selle laeva. Meteoriitide eest ei õnnestu ära sõita, need on päris kiired. Vaatame, kas äkki õnnestub midagi viia tollele kaptenile siis. No nii. Deliver. Vii kohale. Ja, mingi jupi flight record musta kasti. Okei, üks on veel puudu. Okei. Siia pakub või? Siia, Celestial Hauler. Vaatame, mis seal on siis. Meteoriitide käest ikka saime kõik kätte, mis oli vaja. Läheme sinna ka siis. Üks töö veel, et meil on raha lihtsalt ka otsas, et heal, et kui saaks enne seda raha, natuke veel on jäänud teha ja siis saab raha kätte. No.
seda hüppekütust meil on kõvasti. Ja sinna kiitleb, et ülevalguskiiruse hüppe. Noh, mis ta tegelikult on, ega me ei tea, et eks nad kuidagi seda transporti korraldavad. Mis siin siis võib olla? Mis jamad? No, sõidame lähemale. Jälle see laevavrakk oli siin. Power shortage ja patarei on siin tüüks. More reaktorid on vaja juurde. Nii, siin on mingi laev ka juures. Nii. Karjete lindistused ja laeva viimased hetked. Ja mina sain selle endale, ma tean, sa tahad seda. See maksab 20 000 sulle. Aga mul ei ole enam 20 000. Okei. Kulutasin raha enne ära. Siin on, no oligi mingi see jama, et see... Ma ei saa treidida ka siin ühildases kohas. Ma pean kuskil... Raha sai enne otsa. Aga noh, turu peal peaks midagi müüma siis enne. Me võtme mingi teise missiooni ja tegeme ära, et siin on see... Juhuslik laev sai selle endale ja tahab seda müüa kallima tasu eest. Et seda ei ole mõtet rünnata. Ei ole mõtet rünnata, ütles, et nad on tugevamad. Mis see missioon siis on? Et seda jah, mul ei ole seda raha praegu, mida need dataleidjad siis küsivad. Vaatame, mis seal siis on. Et no ja raha ei saagi raha. Ja mis siin siis öeldakse meile? Mida see nõrk laev nii kaugel teeb? Võib-olla saad aidata? Ma olen mingi teadlane, ma otsin mingeid elusolendeid. Kui sa kedagi leiad, siis ütle mulle. Kus meil need missioonid on? Kui sa leiad elusolendid asteroidi pealt, siis ütle mulle. No lähme vaatame, siin on mingi asteroid. Ja no kui me saame temalt raha, siis me saaks enne sellele juhusliku laevale ka maksta data eest. No, tundub selle üsna sõjakad, ega me neile hävitada võib-olla ei saaks, et data jõuga endale võtta. Ei pruugi tark tegu olla.
patareisid peaks panema, see vool saab mõnikord otsa. Nüüd siin nüüd elu. Mis see siis on? See on midagi. Sa oled need leidnud. Sa tegid uskumatu avastuse. Ma olin professor kuskil instituudis. Too nüüd pardale nüüd tundmatu elus olen. Oota, see põrutas edasi. Põrutas edasi juba. Seda on nüüd peale võtta. Ja sellest ei olnud juttu, alles olite avastanud lihtsalt. No ma ei tea, miks nad peaks tahama meie laeva peal lennata. Miks nad peaks tahama meie laeva peal lennata? Siin nad ja elavad asteroidi peal. Juba droon võtab ja... No jaa, see on võimalik, professor, aga kas see ka meeldiv neil on? No jaa, sellest saab raha jälle. Vähemalt saab raha. Kui ta saab kätte tulla. Vaatame. Saab vist. Nii. Tiletid on nüüd meil peal. Nii, otsime, kus see professori paik siis on. Siia instituudi tuleb viia need eluvormid. Nii, mis on sul öelda? See tõi need tagasi minu juurde. Väga äge, ma olen siin. Kohe, ma olen kohe siin. No ja siis lähme maksame tollele ka veel. Tollele laevale, kes Tata endale võttis. See on kõige parem päev minu elus. Ma saan nüüd õppida seda uut eluvormi tundma. Ja, nüüd me saime raha. 50 000 andis. See oli mingi algus, siis ilmselt ta tahab veel midagi. Aga lähme maksame neile ära siis. Neile tulnud laevale, kes seal Tata endale võttis. Otsi veel eluvorme. Ja ka meie lähme praegu
maksame sinna data eest enne ühele tundmatul laevale. Vaatame, kas nad on veel seal, äkki on. Ja kui on, siis köhigu pappida sõjakapten. Et siis on meil talle viidud need asjad. Et no proovime. Nii, maksame neile nii. Saime raha. Saadame teile. Saadame teile datat. Aga no lähme vaatame ise vähe. Ta pani neid siia kuhugi. Äkki võtame peale need siis. Jah, mis seal kosmoses tegelikult toimub, kas need asjad nagu hõljuvad või see ei ole nii lihtne nagu kooliõpikus võib-olla väidet, kuidas need asjad seal nagu hõljuvad ja sellist. Kütus hakkab otsa saama elektri ülekasutus samuti. Okei. Ta toob sealt ise selle logistika drooniga vist. Okei. No lähme hüppame kapteni juurest läbi siis. Ja siis lähme ostame kütust jälle või. No vaatame, üsna edukas ja kõik. Kogub siin veel mingit datat. Mis ta toob siia? No läheme lähemale natuke siis. Ta peab siit võtma mingid asju vähem. Okei, paneme kiiremaks natuke. Mingid tüübid on siin surnud ka. Palju tal on vaja neid tuua siis võtta? Nii palju või?
no kui kiiresti küttis nüüd saab otsa, kui 10. Ja vaatame. Ta toob mingid asju küll siit. Mingid tükke. Päris kõva pauk on siin all. Tea jah, kas nad said siis meteoriitidega pihta või kallale tung. Me ei tea. Mina arvan pigem meteoriidid. Nende saime ise ka pihta nendega siin. No kuidas ta nii palju seda on vaja see? Kümnekordne kiirus praegu. Okei, ja kütust on 1500 veel. Nad mingid juppe siin tundub võtavad. Neid juppe. Eks võib-olla vahepeal peame hüppama kütust juurde ostma. See kapten on nii mingi tühermaal, et sealt ei saa osta kütust juurde. Siin on mingi vaenlased üldse. On teada, et seal on mingi vaenlased. Siis ta korjab siin mingid juppe. Praegu panin mängu selle aja kulgemise kiiremaks, 10 korda tavakiirusest. No vaatame, võib-olla saab varsti korjatud need asjad. Palju võib-olla pole enam. Ta käib ikka seal päris kaugel. Ja sõidame lähemal natuke. No see kulutab kütust muidugi. No kõik või? Said peale või? No hüppame siis, paneme tavakiiruse ja hüppame tagasi siis. Hüppame, no vaatame, kas kütusest jätkub või? Kas jätkub? Üle 1000 veel. Hüppame siis, viime ära talle need, mis siin olid. Siin on mingid suurenenud meeskonna liikmed seal. Sellest saan aru. Kosmose sisust aru ei saa. Ja näeme, vaatame. Kui see komandör jah, lubas hästi maksta selle kõige eest. Nii, viime talle ära, mis me leidsime. Seda oli päris kõvasti, jah.
paneme kiirust juurde. Sai viidud. Kiirus tagasi. Okei. No peaks minema tehas sinna. Me vaatasime, mis seal toimus musta kasti järgi. Mingi piraadid on kuskil. Ja siis nad ründavad hoiatused. Ja müüvad seda, mis nad sealt röödivad kuhugi mujale. Mingi tähevärava projekt ja mingi piraadide mingi projekt. See on selline piraadilaev või siis, kes tegi seda. Me peame lõime üles ja hävitama. Minegi laeva tehasesse ja paranda ennast ära vahepeal. Noh, saime kätte 200 000. Ja läheme laeva tehasesse siis. Hüppame. Ja see laeva tehasesse võikski kütust lasta kõvasti juurde ja siis ka ära salvestada võib-olla selle mängu selleks korraks. Et päris kõvasti sai missiooni tehtud. Et täna igatepidi siuke rahulikum päev. Et jah, ma ei ole seda agressiivset osa ja läbi proovinud üldse mängida, et ta ei ole nagu see sõjalaev, et ma ei ole nii kaugele jõudnud. Eks nad jah tegelevad, militaar tegeleb selle militaariga ja meie saime oma raha kätte ja läheme tagasi selles võis, et no väga tore, et seal militaarlased kuskil mitte ei paranda, me ei ole enam katki, vaid enne me parandasime, vaid ostame kütust kõvasti, nii. Selle soovitas. Siis soovitas osta kütust. Okei, kulutame. 92 000 läks patarei ja kütus. No ja. Eks me tulevikus siis saame edasi vähemalt mängida. No las see toob ära meile see shuttle selle värgi. Salvestame ära ja teinekord jälle. Et jah. Viivad ära kuhugi selle. Nüüd on meil kütus 12 000. Oleme turvaliselt laeva paigas. Panemegi siis salvestame, et data kogutud. Ja lõpetame tänaseks.